County ya Kisii uyo kabiro mu waziri w'ekiseme Ezekiel Machogu ombaki nigo usenigo atangaina seganga yokurya ekerugo ky'obugabara se county ya Kisii korengana n'umuteneryo monene w'ekyombe gya Center for African Progress Kapa unchari oyeyo gukora chinga kicho kubatkoroboti orwo nigo oyeyo atabire buna ayonkorengana no gusangira ebirengere likurwase abantu wetandikiri bwisato ase county ya Kisii. Machogu ni gatangaine ase kerengo kya 39 chinga ky'omugabana bono Paul Simbarati ari uyu kabire ase nekerengo gie 32 nabo igabande bari ase erumbe yungamo no muwakili Lumumba Nyaberi no uyu kabire omobisa munene ase nyagitari ya KTRH Daktari Enoch Ondari. Bono tuwabole tiaba kusiba ito ege ndeke nene kabisa ege kubasumbwa nkere kieke bakatoterege ndeke nene kabisa ne economy mangana y'uchumi abantu 29 seli kana 28% batebetege ndeke nene kabisa ege kubasumbwane ne mangana y'echibesa uchumi igento gya kabere batebetenga ekere infrastructure 19% igento buna chipara mangana buna yiga chidaraja igento gya kabere nekero kinko basumbwa kere. So ase obotukiobo tuwabole tia abantu chiele fuisato bali belikire wakachikura bali babwate ebitambulisho na voters cards abuna batu bakaliki tuwabole tia mangana yayiga egera bono mbu yakanyoro obo amangana kurwasa abantu bali bakwenda wakachikura toko boli bantu bande bonsi n'abantu abachiele fuisato bakabaganwa si constituency chionsi ipikia kianda balafu toko babana bakase chi ward asa mangana y'abantu bali babuzi kwakera chikura ebatu tebeti monto motangani gaiga aleko already nyolete chikura chinyinge kabisa koso support tuna banta bangi former CS Dr. Ezekiel Machogu wanyolete 39% kose 39 30 na kianda asemia na rotanganite anyolete chikura 1000 yemo emia na 1170 respondents bate chikura jizo wakulero nere bagwakira yere 39% umuntu kabere galenge Simbarati uyonyolete 960 kose 32% 32 asemia Dr. Ndari agacho yo gatatu abwate 9.2% alafu Nyaberi akanyora 120 kose 4% abantu 11.23% bato tebeti mbara amua ebyo mane binge birenseye ntubwate DCP ntubwate kanu ntubwate DAP ODM nero UDN nero ro UPA ngerororo nkiamaki abantu barabange twate betwe kiama bagusi bari abange ekekoro UPA ekenyorete 27% meronge bera naisa na ibere asemia ekiama gya kabere ne kiama gya gashagwa gekoro ku DCP ekenyorete 24% emeronge bere nainye asemia ekiama gya gatatu no DM 15% ne kiama gya kane UDA 13% ebibinde go chinse byanyorete chinke Jubilee ke bwata 4% na Ford Kenya ke bwata 6% alafu ne byoma binde bike Kenya Social Congress nini bikanyora 11%.